それではタマトンガ選手通訳小池瑞香さん、よろしくお願いします。Hi, thank you for coming back to the show. Yes, thank you for having me. I'm happy to be here. ありがとうございます。今回はレスリングの話をちょっとしたいなと思ってます。We talk more about wrestling for Alright. this segment. 新日本プロレスに来る前はどれぐらいのレスリングのキャリアがあったんですか？ So before coming into New Japan, how long have you done professional wrestling? I had started 3 years before then, training, and I started in 2007, and was training and working in the independent scene. 2007年なので、日本に来る3年前から、インディーの活動をしていました。それはフロリダにある団体ですか？ So is that the promotion located in Florida? Florida, and I also went and I lived in Puerto Rico for about six months doing independent. So from Puerto Rico, I came to Japan. So I did independent in Florida and Puerto Rico. プエルトリコにも半年住んでいて、そこでもインディーでやっていたんですね。でプエルトリコから日本に来ているので、フロリダ、プエルトリコ、日本っていう流れです。そういうルートだったんですね。最初のあなたにとってのレスリングの先生っていうのは誰だったんでしょうか？ And who is your first mentor? It was my father. My father has always been really we started wrestling and training with him, and there's another wrestler that came out and helped out. His name was Ricky Santana, and but really my father was my mentor. やはり指導者、メンターっていうと父ですね。一緒にトレーニングをしてくれましたし、いろんなことを教えてもらって、あとはリッキー・サンタナという人がいて、彼も自分にプロレスリングを仕込んでくれた人ですね。多分ロッキー・サンタナのことなんですかね。Is it Rocky? No, Ricky. Yeah. 別人なんだ。Yeah. So it's a different person. Different person. そう別人なんですね。日本に来た人とはじゃあ違うんですね。Yeah, Rocky actually was in Japan. Rocky Santana was in Japan. Okay. So he knew about him. Okay, gotcha. そう違うんですよ。プロレスラーになりたいってことをお父さんに打ち明けたとき、どんな反応が返ってきました？ What your father's reaction when you told your father that you want to be a professional wrestler? The first time or the second time? 1回目2回目おお、2度あった。There were twice. Yeah. どっちがいいですか？ The first time順番に聞きましょう。Yeah, the first time One by one. I graduated high school, 高校卒業。 and so I asked him, and he said no. その時は NO って言われた。許してくれ。 He said go to school or do something else first. See if you can start another career. If everything else fails, you can always fall back on this. So my that's when I decided to go into the military. 高卒で時はやめとけと。で学校行くか何か他のことをしてみなさいと。でその後で考えればいいこともあると。ヒクレオ選手も同じことを言ってましたね。ヒクレオ actually told us the same thing. Yeah. After 彼も初めなりたいって言った時に、いやダメだ。まず学校に行きなさい。ロースクール行きなさい。 Father said go to school first. Yeah. All three brothers, we were told the same thing. 3兄弟みんな同じこと言われて。あなたが最初、first person。 And you're the first one. That was the first one. Yeah. じゃあお父さんの言う通りにしたんですか？ And then you listen to your father and go to military, right? Yeah. そうですね。なので軍に入りました。で2回目は And what was the The second time I finished military 6 years later, and Tangaloa finished college, and we decided to go into wrestling, and so instead of me asking my father, I had my brother go ask him. 6年後、軍を退役して、その時にタンガロア選手が、ちょうど大学終わった時だったんですね。なので自分じゃなくてタンガロアに言いに行かせたっていう。そしたら同じこと言われたわけですよね。And what was your father's reaction? ロースクールに行きなさい。Yeah, well, we were both there, so he was like, well, okay, are you sure this is the path that you want to take? And we both agreed, and he was like, all right. And that was it. That was really as simple as that. 2回目はなのでタンガロアが
言いに行ったんですけど、その時一応一緒にいて2人で、で、2人とも大学終わってて軍も退役していて、じゃあ本当にやりたいんだなっていうことを確認されて、はいと。でもうその後は何も言われませんでした。ああ、そうなんですか。じゃあそのタンガロアとは同じタイミングでプロレスの世界に入ってきたっていうことなんですか？ So you and Tangaloa get into this business at the same time? We trained together. そうですね。一緒にトレーニングしてましたから。We trained together. I came out of college. It was actually his idea to go into wrestling while I was in the military. He was in college, and he called me one year, and he was like, "Man, when this is all over, let's go into wrestling." And I said, "Okay, let's go. But you're the one that's going to have to go ask our father." 実は一緒にやろうっていうのもタンガロアからの提案で、彼が大学に入ってもう1年ぐらい経った時に、ねえねえと。大学終わったらさ一緒にプロレスやろうよって言われてて、じゃあ自分も軍のね仕事があるからそっちとタイミングあったら一緒に一緒に父に言いに行こうねと。でもお前が言うんだよってその時からも約束してたんですね。お父さん非常に怒ったら怖いという伝説がたくさんありますが。Yeah, I know your father is very scary. He's got mad. その怖い怒った姿っていうのももちろん見たことあるわけですよね。And you already know how scary he is. Right? Yes, I do. そうですね。いや規律のしっかりした家庭なんだなっていう感じがいたしますが。Very disciplined family though. Yes. でもその3年間フロリダそれからプエルトリコでプロレスをやった後日本に来るわけですよね。やっぱりその日本に来てガラッとこのプロレスに対する考え方っていうのは変わりましたか？ So you took the path Florida to Puerto Rico, then Japan. And when you got here, do you think like your mindset changed? Absolutely. It was just different. And it took me away from everything that I knew from the States and kind of like secluded me here to really just focus on what I needed. I didn't have any outside distraction. もう本当にアメリカとかプエルトリコでやっていたこととは激変、自分の考え方っていうのもすごく変わりましたね。で本当に日本に来るということでアメリカとかでやってきたことっていうのがそぎ落とされて、そしてプロレスだけに集中できる環境っていうのにことが日本ではもたらされたと。真夜中のレッスルキングダムポッドキャスト